thawai yabiren sidababu mapu haraga khangnai thawai yabiren sidabaga nakna na lairiba lairembi mahakpu laimren sidabi kawi sana jingda kaidong laga mapu nakta nga laga laimren sidabi koloinai sana sing haibadi naton sumang bo haibani hakchang manga leibi lairembi bu laimren sidabi kawi khamnung tangkang nubi lairembi su laimreni singja khombi su laimreni imagi koloi minglendi sai thabadabu walagadabani thongak lairembi su laimrengi sayon ngaktani taibang mapu sidabana mapari sanamai daiki pari nangdi singu laini laina migi phambanda phamba yade laidi laigi phambanda phamgadabani nanau nu papa khangmagi phamban mi horunu nanau di migi makok laigi mamai oibani yek tret salai tret nanau ibungona sandok